Assamese singer Zubeen Garg Singapore te scuba dive kuri homoi mot hoi kena thakia tai laga lash Guwahati te wapas anishe koi kena jani paishe. Tai laga mot hua laga hadsa te Assamese manu khan bishi mon dukh aro afsos hua upor Guwahati sheher te akhri bar yaad kuri kena program tayari kuri homoi Zubeen jonom hua jaga Jorhat laga manu khan pra funeral to Jorhat te hi thakibo lage koi kena National Highway 37 te andolan kuria jani paishe. Andolan kuria manu khan pra Assam sorkar ke Zubeen laga lash to 2 din ghanta nimite hoile bi Jorhat te ani kena funeral lobole mang kurishe. Etu andolan kuria upor Nagaland pra Assam ja khan ke mamla thanda nohua tak Mariani Golaghat rasta lobole junaishe. Etu mamla upor IB report sabo. Assam music industry laga legend kuntu not only Assam, across the country, Zubeen Garg death hua to apni khan sob jani ase. Aru Hornbill TV te etia moi Jorhat district laga 37 highway pora ekta visuals dekhai ase. Apni khan etia dur dur tak visuals dikhi thaka to 37 highway ase, national highway. Kuntu rasta kali pora protester khan peacefully yate Zubeen laga dead body at least 3 hours nohole 1 hours karne hole bi ani kine Assam laga, Upper Assam laga tinta charta district tribute koribo lage koi kine ekta demand kori kine eneka road blockage kori thaka ekta visuals moi apni khan ke dekhai ase. Hornbill TV dur dur tak apni khan dikhibo tanker, bus khan, etu bus bi Tinsukia pora Guwahati jabole laga khobor moikhan jani pai ase. Aru right side phale etia various public khan ase. Aru sob laga ektai demand ase ki nijor heartthrob aru nijor moikhan laga music legend kuntu Jorhat district laga hometown te, tai Jorhat laga hometown ase aru Jorhat te tai ke ani kine last funeral dibo lage, nohole bi Jorhat te statue banabo lage. Aru already government side pora Sonapur koi kine kuntu nearby Guwahati usor te tai laga last funeral hobo, hoile bi Jorhat te tai laga ami khan Hindu language pora asthi koi kuntu itu ani kene Jorhat te bi tai laga statue banabo, hoile bi itu tak te Jorhat district public khan aru yate thaka followers khan, friend club khan itu sufficient takhan satisfaction nai. Kote Zubeen Garg yate laga ase, yate pora tai laga musical journey shuru hoise aru jitu karne Zubeen Garg ke yate etia takhan ekbar 3 hours, 2 hours karne hole bi ani kine Assam government ke bar bar request kori ase. Iman chartered flight ase, iman helicopter ase, jeneka Singapore pora ani kine Guwahati te etia Sarusajai te tai ke manu ke tribute dibole janai ase. Aru moi koi dibo, etia tak 1 crore upor te visitors tai ke tribute koribole ahi kine Sarusajai te jama hoise aru etu increase hoi ase. Moi dekhabo right side phale, video journalist ke moi dekhabole kobo keneka protester khan jaga jaga te meeting loi ase, jaga jaga te keneka korile ki hobo aru keneka demand kori kine government laga authority ke at least convince koribole paribo, etu laga try te sob etia tak Zubeen ke at least yate ani kine adha ghonta, 1 ghonta karne hole bi tai la dead body tu sabole manu ke ekta help kori dibo koi kine government ke request kori ase. Aru if we talk about the police protection, moi police laga side phale moi camera ghurabole kobo. Police khan bi already yate kun kun bohi ase apni khan dikhi ase, zoom kori kine video journalist ke dekhabole kobo. Anytime, any moment situation escalate hobo pare, but yate ADC khan nohole bi to magistrate khan sob ahi kine bohi kine etu observe kori ase. Aru etu highway ase Jorhat district pora Sibsagar ja bypass, aru kote apni khan dikhi ase etia gari khan sob eneka line kori kene ase. To moikhan gari khan phale bi side phale ekbar jai kene try koribo. Aru etu National Highway 37 ase, main corridor ase Assam laga, Upper Assam ja hobi, nohole bi Tinsukia, Dibrugarh ja. Aru besibhag manu etia rukhi kene eneka gari khan apni khan dikhi thaka nisina morning pura yate ahi kene gari tu sob rukhi ase, jabole napare. Aru sob laga ektai demand ase ki moikhan laga heartthrob Zubeen Garg ke at least 3 hours, 2 hours karne hole bi ani kene yate rakhibo lage. Aru besibhag protesters khan bohi ase. Moi ekbar okoman apnalokor osole ahisu, beya pabo ni? Kiba eta hudim, just come forward. Etia moikhan logote connect hobo, several yate protesters kobo, followers kobo, aru peaceful protest hoi ase. Moi janibo bisarim je aji jihetu ami ejon nijor hiyar amuthu, hiyar tukura ejonok heruwalu, jihetu Zubeen da amar yare asile, Jorhatore, governmente issa কৰা হেঁতেন 3 ঘণ্টা বা 2 ঘণ্টাৰ কাৰণে হ'লেও আনি মানুহখিনিক অন্ততঃ সান্ত্বনা দিব পাৰিলেহেঁতেন। কিন্তু বিভিন্ন পক্ষৰ পৰা ইমান প্ৰতিবাদ কৰা স্বত্বেও এতিয়ালৈকে কোনো সুদুত্তৰ পোৱা নাই। এজন যোৰহতীয়ান হিচাপে আপোনাৰ অনুভৱ কি হ'ব? মই একচুৱেলি যোৰহাটৰ নহয়, মই গোলাঘাটৰ। জুবিন দাৰ কাৰণেহে মই যোৰহাটলৈ আহিছোঁ। হয়, আৰু আপোনাৰ চৰকাৰে নোৱাৰা কথা কোনো ডাঙৰ কথা নাই। তেওঁলোকৰ যেতিয়া ইলেকশ্যনৰ সময় আহে, তেওঁলোকে নিজে হেলিকপ্টাৰখন লৈ পূৰা ঘূৰি ফুৰে ইডোখৰ পৰা সিডোখৰলৈ। সেইকণ সময় জুবিন দাৰ কাৰণে নোৱাৰিবনে অকণ? তেওঁ অসমৰ ৰজা, তেওঁ অসমৰ চব সংস্কৃতিৰ পৰা তেওঁৱে ৰাখি ধৰি থৈছিলে। তাকেই ক'ম আৰু, বেলেগনো কি ক'ম? জয় জুবিন দা। আৰু we have already mentioned, yesterday we have also telecast from Barua Chariali how peoples were gathering to beloved Zubeen Garg. আৰু এতিয়া এইটো হাইৱে কোনটো আছে, moikhan already Hornbill TV te Nagaland la various corner pora bi apni khan ke dekhai thaka nisina, Nagaland la alobo laga nisina singer bi taike tribute dise, AR Rahman bi tribute dise. Zubeen is not only for Assam, Zubeen is across the country, ekta global icon moikhan kobo pare. US Army nisina group pora bi, Indian, US Air Force nisina group pora bi aji taike taila tribute te respect kori kene taila Mayabini gana baja tu moikhan bi dikhi ase. Aru itu ase respect to the legendary Zubeen Garg. Aru itu kobo gole protest nohoi, it reflects love, affection and emotion of the public who was Zubeen Garg. Aru next to up generation Zubeen Garg kun ase etu notun pora kobole aru notun pora ekbar sinaki kori dibole yate option nathakibo. Already Limca Book of World Records pora bi fourth funeral etu kobo, after politician Elizabeth eneka nisina manu mora time te gathering hua, etia tak 1 crore par hoise etu tribute janabole aha. Aru rati tak kiman hobo, kali morning tak kiman hobo, God knows. But if we talk about the current situation in Jorhat district, etu ase National Highway 37. Aru ja kali pora Hornbill TV te moikhan Nagaland la viewers khan ke dekhai ase, jeneka yate Barua Chariali te protest thakise, aru peaceful protest, kunuba gana korise, kunuba poem gaise, nohole bi kunuba drawing korise. Aru etia kali rati pora eneka gari khan rukhi thaka tu only because of they are demanding only for few hours karne Zubeen da ke yate lage, just last condolence dibole. Aru itu karne etia apni khan right side phale bi kuntu protest dikhi ase, jaga jaga te discuss kori ase, but there are no any kind of confirmation from government side. Already CM announced, Sonapur te he tai laga last funeral hobo, aru Jorhat te tai laga moikhan Hindu language pora asthi kuntu koi, itu ani kene Jorhat te rakhibo, tate statue banabo. Itu te Jorhat district laga public tu satisfy nohoi, because Zubeen went from here, aru he also announced several programs ki moi Jorhat laga ase, aru Jorhat tu moi laga nijor jaga ase, aru Jorhat porai moi jaise ekta Ranger cycle loi kene, and Jorhat te moi aru Range Rover loi kene aha, eneka laga bishi kahani ase. Kun kun Jorhat, all over country te Zubeen laga biography najanibo, ekbar Google nohole Wikipedia te check korile taila biography. Aru etia ekdom sensitive kotha tu ki ase kobole gole, Zubeen Garg laga death tu ekta normal death nohoi koi kena bishi controversy jai ase. Tai laga manager nohole bi tai laga organizer aru kun kun manu pora Zubeen to stable thaka nasile, healthy nasile, aru besibhag social media te screenshot khan viral hoi ase, aru jitu karne CM pora bhi already instruction dise ki if something, kiba ekta fishy ase, tate sob to inquiry hobo. Already Singapore police pora bhi primary inquiry ahise, aru death report khan te bhi seizure attack ase, eneka to likha nai. Death report te normal pani te giri kine mora ase, but several news portal khan aru media outlet khan te kunba te scuba diving te morise, kunba te pani te jump kori kine morise. Lots of confusion ase etia society te, jitu karne Zubeen Garg laga death tu it's a normal death nohoi koi kine etia bhi public demand kori ase. If someone is involved in this particular Zubeen death case, to he should be punished koi kine etia tak government pora aru public pora demand kori ase. Aru etia current situation Hornbill TV te moi kuntu dekhai ase, itu 3 baji hoise, already truck drivers khan bhi gari tu eneka rukhai kine rukhi ase, aru protesters khan pora koa nisina just khali Zubeen ke 2 nohole 3 hours karne yate lage, aru eneka kori kine etia moikhan alag alag viewers khan bhi dikhi ase, aru youngster khan bhi dikhi ase. Bhaiti, ebar jodi kiba eta hudibole paru, ki koba? We have already noticed there are several protests yesterday also, and today also you guys are organizing this peaceful protest for our beloved Zubeen Garg. What do you want to say? There are no any kind of particular government confirmation ki he will be come or his dead body will be come to Jorhat or not. দাদা, এতিয়া কিনো কওঁ, ইয়াতে আপুনি মানুহখিনিৰ কষ্টখিনি দেখিছে আৰু এই গোটেই মানুহখিনি এনেকে কালিৰ পৰা আপুনি নোখোৱা নেমেলাকে, ধেমালি কথা নহয়। এতিয়া গাড়ীত থকা মানুহখিনিৰ কষ্টও হৈছে এতিয়া, কিন্তু আমাৰ যোৰহাটবাসীৰো মানে আপোনাৰ দিয়কচোন এটা আৱেগ আছে, জুবিন দাৰ প্ৰতি এটা বেলেগ শ্ৰদ্ধা আছে। সেইটো মানে আমি যদি লাষ্টবাৰৰ কাৰণে জনাবলৈ পালো হয়, ভাল লাগিল হয়। এতিয়া মানে মানুহখিনিৰ কষ্ট হৈছে, কিন্তু উপায়ো নাই, আমি যিমান পাৰোঁ আমি লাগি আছো। কিন্তু এতিয়া Government wants, they can bring with chartered flight or they can bring his body with helicopter, because there are several chartered flights, several helicopters here. But এতিয়া এইটো ক্ষেত্ৰত দেখা গৈছে পাব্লিকৰ ইম'শ্যন আৰু পাব্লিকৰ যি মৰম, সেইটো কিন্তু গুৰুত্ব নিদিয়া নিচিনা এটা পৰিৱেশৰ সৃষ্টি হৈছে। এতিয়া দাদা, সকলো মানুহ তেওঁৰ লগতে ব্যস্ত হৈ আছে, ক'বলৈ গ'লে গোটেই অসমখনে ব্যস্ত হৈ আছে। তাৰ মাজতে আমিও এনেকে আপোনাৰ নোখোৱা নেমেলাকে কালিৰ পৰা ধৰক, মানে আমাৰ মানুহখিনিও কষ্ট হৈ আছে। মানে সেই কষ্টটো যদি আমি মূল্য পাওঁ, তেতিয়া আমাৰো ভাল লাগিব, লগত থকা মানুহখিনি আৰু সকলোৱে। আপোনালোকৰ বেছিক কি ডিমাণ্ড আছে? ডিমাণ্ডটো বহুত শুনি আছো, একচুৱেলি লাগে কি এতিয়া আপোনালোকক? আমাৰ ডিমাণ্ড বুলি মানে নাই চাওক এতিয়া দাদা, যিমানখিনি মানে কৰিব পাৰি চৰকাৰে কৰি আছে বাৰু। আৰু আমাৰ ফালে অকণমান যদি গুৰুত্ব দিয়ে, জুবিন দা 3 ঘণ্টা হ'লেও যদি হয় যোৰহাটলৈ যদি আনিব পৰা হয়, তেতিয়া আমাৰতো প্ৰতিখিনি মানুহতো যাব পৰা নাই আৰু তাত গৈ এতিয়া চাব পৰা অৱস্থা সকলোৰে নাই ন। তো ইয়ালৈ যদি আপোনাৰ 2-3 ঘণ্টাৰ কাৰণে আনে, সকলোৱে যিমানে পাৰে আৰু চাব, চাই মেলি সেইটো আৰু যিটো আপোনাৰ শ্ৰদ্ধা আছে জনাব। আমিও মানে শ্ৰদ্ধাঞ্জলি অনুষ্ঠান এটা মানে ইয়াত কৰিব বিচাৰিছো বিশেষকে। আপোনালোক ইয়াৰ চব local? Local, local দাদা, ইয়াতে ঘৰ। কেতিয়াৰ পৰা আছে? আমি দাদা কালি ৰাতিৰ পৰাই আছো। হয়। আৰু এই যিসমূহ গাড়ী ইতিমধ্যে দেখিছো, সকলো গাড়ীৰ যথেষ্টখিনি অসুবিধা হয়, হয়, হয়। আমি তেওঁলোকক খোৱা বোৱাৰ কাৰণে পানী বটল, চাহৰ যোগানো ধৰি আছো বাৰু। আচলতে এইটো কাৰোবাক ব্যাঘাত জনাই বা কাৰোবাক কিবা কৰি আপোনালোকৰ উদ্দেশ্য নহয়, জাষ্ট জুবিন দাক 2 ঘণ্টাৰ বা 3 ঘণ্টাৰ কাৰণে অসম চৰকাৰে আপোনালোকক অন্ততঃ লাষ্ট এটা শ্ৰদ্ধাঞ্জলি দিব। অন্ত্যেষ্টিক্ৰিয়া আগত যদি আমি অকণমান সময়ৰ কাৰণে আমি পালোহেঁতেন, তেতিয়া আমি বহুত আমাৰ কষ্টখিনিও লাভৱান হ'লহেঁতেন, সুখী হ'লোহেঁতেন আমি। সেয়াই আৰু দাদা, কিনো কৰিম, ঠিক আছে দিয়ক। As public mention, just they are demanding only his presence in Jorhat because Zubeen was from Jorhat town আৰু Zubeen ke এতিয়া at least 2-3 hours কাৰণে ইয়াতে লাগে। Still they are demanding, still they are protesting with peacefully. আৰু একটাই কথা ক'ব, জুবিন গাৰ্গটো not only Assam, not only moikhan North East, across the country Zubeen Garg ekta legend thakise. Already besibhag social media platform te apni khan bi dekhise. Aru eneka etia ongoing Jorhat te situation jai ase. Further moikhan Jorhat district pora update janai thakibo, sai thakibi Hornbill TV. Thank you for watching Hornbill TV. Me reporter Deep Saikia with camera person Angbi Shishi.